Ayo kita cari lagi teman-teman. Cari mainan lagi. Wih. Ini apa teman-teman? Wih, mobil mainan lagi teman-teman. Wow, keren. Oh, ini mobil konstruksi teman-teman. Wow, warna oranye dan warna abu-abu. Oh, ini mobil apa ya namanya teman-teman? Oh, ini mobil ekskavator namanya teman-teman. Wih, ada tulisan bebannya juga, 12.000 kilo. Kemudian ada tulisan power. Wow, ini juga bisa digerakin lagi. Wah, ini pasti mantul teman-teman. Pasti keren teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wih, keren. Wih, apa ada lagi ya? Wow. Wih, wih, ini apa lagi teman-teman? Wow, ini juga mobil konstruksi teman-teman. Wih, keren. Wih, wow, keren banget ya teman-teman. Warna oranye dan warna abu-abu. Wih, wow, wih, keren. Wow, ini namanya mobil apa ya teman-teman? Oh, ini namanya bulldozer teman-teman. Wih, ini gunanya untuk memindahkan material-material teman-teman, yang berat-berat teman-teman. Wih, ini pasti keren teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Bagus nih, kita dapat teman-teman. Masih ada lagi ya. Wih, ini apa lagi teman-teman? Ini juga mobil konstruksi teman-teman. Wih, ada orangnya juga. Ada dua lagi. Wih, ada tulisan nomor 216 teman-teman. Dia punya kode sendiri teman-teman. Wih, keren. Wow, ada dump truck work tulisannya. Wih, ada orang juga teman-teman. Wih, keren ini. Warnanya warna merah dan warna abu-abu teman-teman. Keren. Ini juga bisa digerakin dong. Wah, ini bisa untuk angkat pasir nih teman-teman. Untuk mengangkat batu juga teman-teman, batu bara dan lain-lain. Wih, keren. Wow. Ayo kita kumpulkan. Wih. Wah, apa masih ada lagi teman-teman? Hah? Wih. Ini apa teman? Ada tulisan Pertamina-nya. Wih, Pertamina Dex. Wah, ini pasti mobil untuk membawa minyak teman-teman dan lain-lain teman-teman. Wih, juga ada orangnya. Wih, wow, ada dua. Dan tulisan kodenya 218 teman-teman. Warnanya warna merah seperti mobil-mobil biasanya. Wih, keren. Dan dilarang merokok ya teman-teman kalau kita memakai mobil ini. Wih, keren. Keren banget ya teman-teman. Wow, ini juga ada tutupnya teman-teman. Juga bisa digerakin lagi. Berarti mobil ini bisa isi minyak teman-teman. Wow, keren, bagus. Wah, ayo kita masukkan. Udah banyak teman-teman. Ayo kita bawa pulang ke rumah. Akhirnya kita sampai di rumah nih teman-teman. Ayo kita lihat apa yang kita dapatkan sambil menghitung. Wow, wih. Ini mobil minyak tadi ya teman-teman. Wah, keren. Ini fungsinya untuk mengangkut minyak teman-teman. Satu. Ini dump truck tadi teman-teman. Gunanya untuk mengangkat pasir dan lain-lain teman-teman. Wih. Dua. Ini eskavator tadi teman-teman. Keren. Ini fungsinya untuk menggali tanah ya teman-teman. Ini juga bisa bergerak lagi teman-teman. Wow, keren. Tiga. Yang terakhir teman-teman. Wow, ini bulldozer tadi teman-teman. Ini gunanya untuk memindahkan material teman-teman yang berat-berat teman-teman. Keren. 4. Ternyata hari ini kita dapat 4 mainan teman-teman. Keren-keren ya teman-teman. Kita lihat. Namanya bulldozer.
Wah, ini namanya eskavator. Ini namanya mobil truk untuk membawa pasir dan lain-lain. Ini adalah mobil minyak teman-teman, untuk membawa minyak teman-teman. Keren teman-teman. Hari ini cukup sampai di sini teman-teman. Jangan lupa like, comment, subscribe teman-teman. See you next video.